Bonjour, chers étudiants. Donc aujourd'hui, je vais vous parler de certaines choses importantes. Donc que vous devriez normalement savoir. Euh, si on commence, donc on va parler de certaines choses, notamment en thermodynamique. Donc pour la thermodynamique, on avait dit pour le premier principe. Donc il y a le premier principe et le second principe. Donc pour le premier principe, donc nous avons trois grandeurs à connaître, à déterminer. Donc première c'est W, le travail. Puis il y a delta U, il y a Q. Donc on commence par soit soit la première, soit la deuxième. Donc pour delta U, c'est N CV delta T, c'est-à-dire T final moins T initial. Donc ici, lorsqu'on va de l'état initial jusqu'à l'état final. D'accord. Donc ça, c'est pour delta U, pour le cas d'un gaz parfait, bien sûr. Donc ici, on vous donne le cas du gaz parfait. Avec quoi? Avec CV, c'est égal euh, gamma, non, plutôt c'est R sur gamma moins 1. D'accord. Donc c'est R sur gamma moins 1 fois N. Donc c'est NR gamma moins 1. Voilà. NR gamma moins 1. Donc on fait le calcul, donc, parce qu'on vous donne gamma, on la connaît en général, R on le connaît, la quantité de matière on le connaît, donc on fait le calcul pour trouver CV. Attends, il y a quelque chose. Donc là déjà on a mis N, donc non. Donc soit on enlève N ici, et on la garde dans CV, soit on met NCV et on l'enlève ici. Donc c'est CV fois T final avec CV est égal à NR sur gamma moins 1. Bien. Voilà, et il y a CP. CP, vous la connaissez aussi. Donc CP, c'est N gamma R sur gamma moins 1. Pourquoi CP? Parce que c'est CP, lorsqu'on vous demande de calculer delta H, donc de l'état initial jusqu'à l'état final, vous mettez à la place de CV, vous allez mettre CP fois T final moins T initial. Donc ça c'est pour delta U. Bien. Maintenant pour le travail. Le travail c'est moins. Pour le travail, donc pour le travail, il y a deux méthodes. La première méthode, c'est moins P fois dV. La deuxième méthode, c'est de mettre ces delta U moins Q. Alors, quand est-ce qu'on utilise la deuxième? C'est lorsque nous avons une transformation adiabatique. Pour une transformation adiabatique, Q égale à 0. Et donc, le travail, c'est égal tout simplement à delta U. D'accord? Donc, généralement, on commence par calculer delta U. Là, à W, deuxième, d'après Q. D'accord? Donc voilà. Donc delta W كاين هادي الا كانت ادياباتيك ميتي سي دلتا اي موان كيو. الا ما كانتش ادياباتيك الفو باسي باغ هادي موان بي دي في. وهادي فيها فيها نقدر نقولوا فيها شي 4 الحالات. فوالا بلوتو 3 كا تري امبورطون. لو كا ديال ايزوكور. لو كا ديال ايزوكور ساهل لان الفوليوم تي ايكال ان كونستانت دونك دي في غتكون زيرو اي لو ترافاي سوري ايكال زيرو تو سامبلومون لان دي في غتكون زيرو. ايزوبار. ايزوبار حتى هي ساهله علاش لانه بي غتكون كونستانت والا كانت بي كونستانت غنخرجوها برا د الانتيغرال اي سا فا ايتر موان بي فوا في فينال موان في انيسيال. ثالث حاجه هي الا كانت ايزوتيرم. هاد ايزوتيرم هادي là il faut remplacer P par NRT sur V. Donc ça va faire NRT sur V. Donc N c'est une constante, R c'est une constante, la température c'est une constante, لأنها ايزوتيرم وغتولي عندك هنايا dV sur V. غيبقى dV sur V وهذه هي ln de V final sur V initial. Donc هذه بالنسبة لو travail. Voilà هادشي اللي خصنا نعرفو. عاد une fois que nous avons calculé l'énergie interne حسبنا لو travail عاد تنمشيو للكيو. الكيو غتكون هي دلتا يو اللي حسبنا في الاول موان لو travail اللي حسبنا في الدوزيام وهنا خرجنا كيو. Bien, هادي بالنسبة للبروميي برانسيب. Maintenant, second principe عندكم دي اس. عندكم الكالكول كاين عاوتاني اش لا ميم شوز. كاين تحسبوا دلتا اس، تحسبوا اس او، وتحسبوا اس كريي. اول حاجه غنبداو بها هي اس كريي.
غتكون زيرو. علاش؟ لانه on va travailler avec des transformations réversibles. نورمالمون في الحقيقه السي راهي اخر حاجه كنديروها. لو كان بور اون ترانسفورماسيون ريفيرسيبل ممكن نسبقوها هي الاولى حيت سي ايكالا زيرو. دونك من بعد اون فا كالكولي دلتا اس. الوغ دلتا اس كاينه هادي دي اس ايكال دي يو بلس بي دي في سور تي، وكاين واحده اخرى اللي هي دي اس ايكال دي اش موان في دي بي سور تي، سوا هادي سوا هادي. دونك مي الفو لي زانتيغري لانه هو راه بغينا دلتا اس ماشي دي اس. دونك الفو انتيغري مثلا دونك سي ايكال راه دي يو راه كنعرفوها هي سي في دي تي سور تي بلس بي سور تي اللي هي ان ار دي في سور في، هي هادي صافي. دونك دي يو جو لا رومبلاس بار سي في دي تي، بي سور تي اون لا رومبلاس بار ان ار سور في. صافي جانتيغر هادي راه باينه سي في l'intégrale. Donc غتولي دلتا اس سي ايكال كوا هي سي في دي تي سور تي هي اللي غتعطينا الين دو تي فينال سور تي انيسيال بلس ان ار دي في سور في هي اللي غتعطينا الين دو في فينال سور في انيسيال. مفهوم؟ في فينال سور في انيسيال. صافي باين. دونك هادشي راه ما فيهش شي اشكال. هادي الا استعملتها غتكون حتى هي مزيانه لانه غتعطينا هنايا سي بي دي تي. بليفو دي اش راه هي سي بي دي تي موان سور تي moins V sur T, gaz parfait, moins NR dP sur P. Vous voyez, maintenant je peux intégrer à tous les delta S, il y a CP, ln de T final sur T initial, moins NR ln de P final sur P initial. Ça fait ha delta S تحسبات. Donc بالطريقة الأولى ولا بالطريقة الثانية vous avez le choix. انا في نظري سي ميو دو كونيتر لي دو هادي. مثلا في حاله ما الا كانت ترانسفورماسيون ايزوكور راه سهله لانه غتمشي للدي في غتاخذ زيرو. دونك هاد لو تيرم مشى الا كانت ايزوكور. الا قال لك ايزوبار غنستعمل هادي وهاد لو تيرم يمشي فحالو غتولي الين دو تي فينال سور تي انيسيال. بون من بعد غايقول لك اس او. اس او راه باينه راه هي دلتا اس موان اس سي و اس سي قلنا قال زيرو. دونك داكشي اللي غيخرج لك في دلتا اس راه هو نيت الاس او بحال بحال. علاش؟ لان اس سي قال زيرو. Et merci pour votre attention. Donc voilà les choses importantes à retenir.